I was born. Okay. Ni bula, ni bula. Vinaka, vinaka vakalevu na nomuni sema tiko mai na veiwekani ena bogi vinaka nikua. Sa oti qo na 8 ena 10 na miniti ena gauna mai Viti, siga Moniti tiko, e. Ia vei keitou qo se qai oti tiko qo na, o sa oti qo na 1 ena 11 na miniti ena mataka lailai. Qo e California, vakabula sara tiko yani vakalevu vei kemuni taucoko sara, vinaka vakalevu na nomuni vakadirorogo mai ena neirau na mai veitalanoa tiko vata kei Sakeasi Bose, turaga ni Tawava, ena tikina o Yau, ena yasana o Kadavu, ena ulutaga tiko ga ni vakayagataki qele, na teitei kei na mamakutu. Ya sara ga na usutu ni veitalanoa ena siga vinaka nikua. Au a marautaka vakalevu na nona biuta cake e dua na nona post ena macawa sa oti, ena nona lai cavuta tiko mai o koya e 10 na iveisudalo. Na kena rairai vinaka na mawe ni liga, mawe ni liga ni mamakutu. Ena qai wasea tiko o koya na nona italanoa ena kena tekivutaki na nona ituvatuva, e? Tuvatuva ni teitei, tuvatuva ni nona vakayagataki qele, dina ga ni cakacaka tiko. Cakacaka tiko full time, e? Koya au marautaka gona kina ni tiko eso na wekada, vakataki Sakeasi, e rawa ni mai talanoa vei keda ni cakacaka tiko mai na Moniti ki na Vakaraubuka, 8 na kaloko ki na 5 na kaloko na yakavi. Ia e tiko dua na nona iteitei ka qarava tiko. E vakauasivi ena mua ni macawa, se so beka na gauna e dau gole beka kina ni oti na suka na cakacaka. Ia, eda marautaka ni tiko eso na wekada vaka oqo, era vakayagataka na nodra iyau, mera volia na nodra gauna. Era ni vakayagataka, e volia na nodra gauna. Se ra vakayagataka vinaka na nodra gauna me rawa ni bula kina na nodra matavuvale, ka vakayagataki vinaka tale ga kina na noda iyaubula. Ia, me vaka ga na kena ivakarau vei keda na dau vakamuria tiko mai na noqu porokaramu, eda na rogoca mada qo e dua na sere, me na tekivuna na noda veitalanoa, da waraki ira na kena vo era na qai sema tiko mai, au nuitaka ni o ni na marautaka na veika ena mai wasei vei keda ena siga vinaka nikua. Veitalanoa ni mona, e? Ia. Ni bula, ni bula vinaka. Mada e wasei na, o, awa, kena rorogo, e? Okay. Tekivu tale. Iwa vei au tokalau, e baravi kei Kadavu, era tu na mabo ena dela ni veivatu, maliwa ni siga ni sucu, na tawase ni yabaki, au lakova tu na baravi lomani. Lutu sobu na karobo, a bolo mai na sere voli. Tou mai ia, tou lako vakoro, yanuyanu mai Nasauca. Maravu dina na wasawasa, se kavula na cakau, era nunu na cauravou. Ena oi. Na tabadawa. Marau ni yabaki, au mai donuya tu e Kadavu na yanuyanu ni sautu. Ena live mai na Facebook. Lutu sobu na karobo, a bolo mai na sere voli. Tou mai ia, tou lako vakoro, varau tawayalani. O cei me tukuna, qori dina na yanuyanu mai Nasauca. Sa na recording. Lutu sobu na karobo, cabolo mai na sere voli. Tou mai ia, tou lako vakoro, varau tawayalani. O cei me tukuna, qori dina na yanuyanu mai Nasauca. Qori dina na yanuyanu mai Nasauca. Okay, isa, vinaka, vinaka vakalevu na vakarogo tiko mai, na veitalanoa qo sa na vakarau tekivu, vei kemuni na sema tiko mai, vinaka vakalevu na nomuni veitokoni ena ulutaga nikua, na ulutaga ni kena teivaki na noda qele, vaka tale ga kina na mamakutu kei na vakayagataki gauna. Eda na vakabula sara qo vei Sakeasi. Sakeasi, vakabula mada mai. Ia ni sa bula vinaka mem. Taumada se bera ni vakabulai vei kemuni na sema tiko mai na biau livaliva oqo. Via vakavinavinaka mada ga vei kemuni me nomuni digitaka mo ni mai vakatarogi au ena kena vakayagataki na qele. Vinaka vakalevu na nomuni solia nomuni gauna. Ni mai veivakararamataki se veivakauqeti vei ira na tabana. Io, sa bula tiko yani na veiyasai Viti raraba, e yasana e 14. Vata tale ga kina na loma ni matanitu e tolu. Kubuna, Vosa, na turaga na Tui Kaba, na Vunivalu. Ia, vakalevu i Burebasaga, vua na gone marama Roko Dreketi na Vunivalu. Vakabula tale tiko ga na Bunimaseva, matanitu qaqa veitacini toka. Au vakavinavinaka vakalevu ni rawa ni sema tiko mai ena biau livaliva. Vinaka, vinaka vakalevu sara Kai na nomu vakaio ena noqu kerekere malumalumu me daru mai veitalanoa, e. Rawa mada ga ni o vakamacalataki kemu mada, nomu koro, koro ni vasu, kei na vanua nomu masusu mai ke. Sa vinaka. Na yacaqu ga o Sakeasi Bose Waqabuli. Au cavutu mai na koro o Tawava. Lomani tiko kina o Yave, ena yasana vakaturaga o Kadavu. Au a vuli ga mai na koro, na primary school mai na Ratu Eliki Memorial School. Mai na kalasi dua ki na kalasi walu. Au gole na secondary school tu ga mai na koro mai na Richmond Methodist High School. Na form 3 ki na form 1. Au fail noqu form 1 au mai Richmond. Sega ni vakayalolailaitaki au, sega noqu igu meu toso noqu vuli. Au mai kuria na noqu vuli na Fiji Institute of Technology, se FIT kina gona. Mai na 2005 ki na 2010. Ni bera ni mai veisau me FNU. FNU tu na gona. Sa dina. Nomu vuli tiko mai Kadavu, bau tu dua na tatadra ni cakacaka o nanuma mo na vakaitavi ke ni ko sa tauri ni mo sa kora nomu fomu 6? Io. Au a tatadra tu mai me mai matai. Vaka ga o turaga na tamaqu ni matai ni taravale, au nanuma tale ga me mai matai. Au mai vuli kina i FIT na vuli matai. Au mani se bera ni curu i FIT. Au mai dua nodratou ka na PWD. Dua nodratou vacancy ni me baleta na apprentice. Mani apply tu vei ratou na PWD apprentice. Mani curu sara tu na noqu ivola. Au sa mani lai curu rawa tu vei ratou na PWD. O ratou qai biuti au i FIT, sauma tiko na matanitu na gauna ya na vuli. Na tabana ni joinery ena cabinet making. Na noqu tekivu sasaga tu meu mai vuli tiko FIT na loma ni va na yabaki. Noqu tatadra sara tu ga me mai matai, au mani mai vakacavara sara. Au tara tale ga na kena ivola na trade certificate in carpentry and joinery. Sa dina. Ia, marau o nomu itubutubu turaga ni o vakamuria na vanua ga e lakova ena vuku ni nona cakacaka vakamatai? Io, rau marautaka sara vakalevu na noqu mai taura na kena ivola. Baleta na noqu a lutu mai Richmond na form 1. A dua na ka nodrau madua. Vakamaduataka tale ga na koro, qai saga e dua na bolebole vei au meu bukoca se meu buluta tani na irogorogo ya. Ko qai sasagataka vakaukauwa mai Suva. Au mai vuli. Au sega ni via suka lesu tale ina koro. Au saga wale ga meu laveta cake na irogorogo ni noqu matavuvale, vaka kina yaca ni noqu koro. Ena vuku ni noqu a fail mai Richmond na form 1. Sa. O kila ni ra na vakarorogo tale tiko ga mai na vuli oti mai Richmond. Dua mada ga nomu vakabula vei ira na vuli oti mai Richmond, Kai? Isa, mu sa bula vinaka sara na itokani mada vuli coro vata mai Richmond. Vakabauta so na veiyasai Viti mu sa vakarorogo tu mai. So na veiyasai vuravura. Sa vakabula tiko tu e dua na gone mata mai Richmond. Filomoni Taviwako mai Richmond, dua na tama rara so tu. Sa mai yaco tiko me sa mai vakatarogi toka ena vatavata ni gauna livaliva. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara Kai. Au kila na yalo na dredre o lako curuma, e. Na dredre ni nomu lutu, nomu veitarogi. Ia vida ni ke ni mino ni vani qai yavalata ga na nomu yalo mo vavinakataki kina na nomu ituvatuva ni o sa lako mai Suva, e. Vinaka vakalevu na nanuma na vanua, vinaka vakalevu na nanumi kedrau na qase, nanuma tale ga na vuvale. Ia keimami marau ni keimami sa mai dala tu na vua ni nomu sasaga, e, na nomu vuli FIT, na nomu mai cakacaka, ka na nomu sa mai digitaki sara ga na veitalanoa bibi sara ga ni cakacaka vaqaqa na noda mamakutu kei na kena vakayagataki na gauna, e. Au marautaka kina sara ga na noqu dana na nomu video ni cavusuli mai Mau. Vinaka vakalevu Kai na nomu sasaga, e. Ia na gauna ka iko cakacaka tiko mada ia? Au cakacaka tiko na tabacakacaka ni veivakadodonutaki ena Fiji Correction Service. Na tabana tiko i Navoro. Dina. O, sa yabaki vica nomu cakacaka tiko ke? E sa ka 13 tiko na noqu yabaki. Oi. Sa dina, sa dua toka na gauna balavu, e. Mai na nomu cakacaka ena tabana ni taravale, qai o veisau mai mo gole mai ina tabana ni prison, e. Au dala ni dui veisau vinaka vei kemu? Io, veisau vinaka, veisau vinaka tiko. Toso tiko na gauna, toso vata tale tiko ga na veiveisau. Ni sotava tiko na loma ni tabacakacaka ni veivakadeitaki. Vakabula sara tiko vei kedra na turaga, na marama, dra cakacaka tiko ena tabana ni veiqaravi ena Boro. Au kila ni levu era vakarorogo sara tiko ga mai na bogi nikua. Dua na ka na neirau marau ni rawa ni keirau mai dabe, me keirau mai veitalanoa ena vuku tiko ga ni ulutaga bibi eda veitalanoa tiko kina ena yakavi nikua. Ka marau, ka ni marau ni tiko qo Sakeasi me mai wasea vei keda na veika e lako curuma, na gaunisala e muria, ka keirau nuitaka ni na rawa ni da vuli kina vei keda na kena vo. Na rawa ni dua se rua na matavuvale eratou vakarorogo tiko mai na yakavi nikua. Au nuitaka ni na tara na yalodra na veivasei qo, me so beka ra vakatataro tiko, au vinakata tiko beka dua noqu qele. Au vinakata tiko meu lisi. Au vinakata tiko meu tei tavioka. Au vinakata tiko meu tei dalo. Gaunisala cava mo na muria? Tou na taroga sara qo na taro vei Sakeasi. Sakeasi, na nomu, sa nanuma mo teitei. Na cava mada sa qai vakauqeti kemu mo gole mo vaqisi qele mo teitei? Vinaka vakalevu. Taro vinaka ni taroga tiko mai qori. Au kila tale ga ni levu na itokani era tarogi au tiko na taro qori. Io, se bera mada au kerea mada na veivosoti. Noqu vosavosa na levu na gauna ena bale tiko ga vua na koro. Au kerea toka me vosoti toka na tikina. Na vosa vakabau e sega soti sara tiko ni matata. Io, me baleta ga na noqu a saga toka na noqu lisi, ni sega ni gaunisala rawarawa. Ni sega ni ka meda kerea ga, meda saga ga nikua da rawata ni matata. Se da saga ga na yabaki qo, meda rawata na yabaki qo. Sa bau toka saga na. Matai na noqu sasaga, au a sasaga tiko mai Lautoka. Au a yabaki 7 mai Natabua. Au veivakadodonutaki mai Natabua. Noqu sasaga se tekivu mai kea. Qu saga tu me dua na noqu tiki ni qele. Au saga matai, au se saga mai Lautoka ni da apply vei ratou na TLTB. Au biuta na nomu form. Au biuta vata tu ga dua na tiki ni sede, vaka me application fee. E $54 something tiko mai na gauna ya. $216 beka na gauna. Sa saga Lautoka, sa mani lai dusi tu vei au dua na tiki ni qele mai Lautoka, tiko e voleka ni FNU ga i cake. Oti ya mai sini macala tu yani. Oti au sa saga tale tiko, sa qai nanuma me dua noqu tiki ni qele i Suva. Dua noqu tiki ni qele i Suva me rawarawa toka na lako ga mai na koro i na qele. Au mai sasaga i Suva, au mai veitaratara vei ratou na TLTB i Suva, ratou sa mani lai dusia sara tu vei au dua na qele mai Makoi, mai Tuirara. Oi. Au, dua tale noqu application tale au cakava tale kea. Dua tale na $54 tale au biuta tale kea. Mai waraka tu na kena macala. Qiri tale vei ratou na tabacakacaka ni qele se ratou na TLTB. Ni ratou dua tale veitalanoa tale e tamedra vei ratou na itaukei ni qele. Mani cava. Sini yaco tiko ya noqu sasaga. Mani tarogi iratou tale, dua tale na vanua qori yalayala tiko. Ratou mani tukuna vei au, dua na vanua mai Colo, Suva. Au sasaga kea, tarogi iratou, au apply tale qo, vakacava na 54 ya, e rawa ni lako vata noqu application qo. Ratou tukuna, e sini rawa, mo solia tale dua tale $54 vou. Au mani solia vou tale dua tale 54, sa katolu ya. Katolu. Sa, io. Sa Colo i Suva. Mani leqa vata ga ya, lai yaco tale kina. Dua tale na ka e leqa vei ratou na taukei ni qele. Au mani sasaga tale. Noqu tiko mai Lautoka, noqu lako tiko mai Suva, au vodo basi tiko mai. Vodo basi mai, au mai sasaga, oti au lesu tale. Colo i Suva, au lako mai, au mai sasaga, cala, au lesu tale tiko i Lautoka. Vodo tiko mai na Pasifika na basi. Oti sara ga ya au sa mani lesi mai dua noqu ilesilesi na 2020, meu sa lesu mai Korovou. Au veivesu ga toka qori gaunisala i Korovou. Sa qai mai vakadeitaka vei au, io, ke au sa na mai rawata dina kina e dua na qele. Au lai taro vei iratou e TLTB. Sa qai kerei iratou, dua na qele e galala tiko mai na Nausori to Suva Corridor. Vinaka tiko dua na qele. Tou qai tukuna vei au na TLTB, e oso tu, e dua ga e galala tiko i Nabukevi, se Nabukevi. Sa tukuna vei iratou, mai, taro qori. Dua tale noqu application, lako vata ga kina ko na uma ilavo vata ga. 50, balebale sa kava ni noqu saga. Saga, mani lai dua na makasaka lai soli tale vei au na karua tale ni phase. Meu sauma tale dua tale na uma ilavo, tara mai noqu taga, au sauma. Au se bera sauma tu qo na ilavo, na isau dina ni qele. Io. Oti ya, au mai wawa, wawa, au tiko i Korovou ya. Oti ya ratou sa qai biuta mai na amount dina ni qele. 28,000. Ratou qai dina ni vinaka ni so na qereqere lalai qo tata. Ai. Mani tini ratou io na ilavo qo tiko vei au. Io, sini yacova tiko na iwiliwili ni lavo ratou solia mai. Io, vinaka niu a farm tiko mai Kadavu tu, dua noqu logo ni yaqona. Sa mani tukuni me cavu mai na yaqona, me vaoti kina. Cavu mai na yaqona qai mai vaoti ena kena ikuri. Sa mai pay off kece vakadua kina qai. 28,000 ya. Oti, sa qai process tiko me yacova sara noqu mai tara na noqu agreement for lease. Ko sa mai lease tu kina. Sini gaunisala rawarawa, sa bau dredre vinaka sara. Mai na 2016 me yacova mai na 2026. Soti au tolu na yabaki sa oti. 2023 tara kina na noqu agreement for lease. Ya ga na gaunisala au a muria toka mai. Dina, da raica, sega toka ni gaunisala rawarawa, e? Lako vata toka na vosota, nomu vodo basi toka mai Lautoka i Suva, e? Gole mai lesu tale, gole mai lesu tale. Sa qai lako vata nomu sauma tiko na 54 na dola, e? Sauma toka, vosota toka, o sauma toka ga. Vosota. Sini via tu vakasuka se meu via vakatitiqataki iratou na taukei ni qele. O ratou na vosoti au, o ratou na tabacakacaka ni qele. Tabacakacaka ni qele. Right. Sa dina. Na saga tiko ga e marau. Ke mani o cala valima se vaono se vavitu. Au na saga ga e marau me dua na noqu qele. Sa. Na kena sa soli mai na veivakadonui e, na yavalaka nomu vakasama ni sa tukuna mai ratou na TLTB sa rawa na nomu sasaga. Tou mada au vakavinavinakataka mada na itaukei ni bula o Nodratou Roko Jisu Karisito na nona vukei au toka mai na noqu sasaga. Kei na nona vosa na sa kalougata mo sa waraka Jiova ni na vakaukauwataki tale. Sa waraka toka na nona dodonu. Ai. Totoka sara. Sa rawa mai ya. Ai. Sa qai mada ni ka e lako mai noqu sasaga. Meu cabeti iratou na itaukei ni qele. Dina ga niu sa volia na qele. Sa tiko i ligaqu na kena kaukauwa. Ia na qele e tiko na kena itaukei dina. Dina sara. Au lai waraka vei iratou, kerea tale ga vei iratou. Meu sa tekivu yavalata na nodratou tiko. Ratou na wekaqu mai Mau. Na loma ni mataqali o Lenisau. Dina. Vakavinavinaka sara ga na nomu cabe vei iratou na taukei ni qele. Vakabula sara tiko vei iratou na Tako, na Lavo, ena koro vakaturaga o Mau, ena tikina o Veivatuloa, vei iratou na mataqali Lenisau. Kai, rawa ni vakamacalataka kina mada na yavu sa qai tila na nomu sa qai lai dani iratou na turaga taukei ni qele. Au lako yani matai ni noqu butuva na koro qo, sega tu ni kila tu ga na kena gaunisala. Koya tu ga ena buka vesi gole yani loma. Dua ga noqu veikilai, turaga tale ga ni Namosi. Ia koya tiko e Wainadoi, na itikotiko e Waikasanaura. Turaga qo, au sa qai tarai koya, keirau sa qai sala vata ina koro i Mau. Na rauta toka na 7 na kaloko ni Vakarauwai. Na vula vata vaqo na yabaki sa oti. Kauti au na turaga qo, au sa mani volia tiko yani e dua na ivesuaka. Noqu sevusevu i na vanua, vata ga kina sala vata tale tiko ga na kena lai Viti, sagai me kerea na nodratou qele me sagai yavalata. Sa. Au marautaka kina na kena lako mai vei kemu, Sakiasi, na yalo ni veivarokorokotaki, na yalo ni veinanumi vei kedratou na taukei ni qele. Dina me vaka na era tukuna, dina ni sa tiko vei kemu na tiki ni veva ni lisi. Ia, se tiko ga vei kemu na yalo ni nomu rokovi kedratou na taukei ni qele. Vaka na vaka na nodratou qai ciqomi kemu mai ena siga Miri. Io, sa dua na nodratou marau. Nodratou vakavinavinaka sara vakalevu. Niu cabeta tu nodratou dela ni soso. Lai vakaraitaka vei ratou ni sa va meu kerea nodratou, meu sa tekivu teitei nodratou qele. Ratou sa vakavinavinaka vakalevu sara ga ratou. Mo musumusu ga ina ka qori na kena levu. Vanua cava ga e qori ni teitei. Totoka sara ga, e? Na yava mada so na bolebole o sotava ena gauna sa tilikoraki na nomu lai sevusevu, na nomu sa biuta mai na nomu ituvatuva. Sa tu ka noqu mata na tiki ni qele meu leaseta kina. Na yava mada, e vica mada na eka o rawa ni taroga kai na levu ni nomu lisi? Vinaka ma'am, na qele qo e ratou vidavida na TLTB me residential block. Okay. Da kila ga na residential e dua na size ga ni compound. Ia. O koya e sivia vakalailai ga na quarter acre, voleka tiko ni half acre. O voleka tiko ni half acre. Ia, na levu ni qele. Sa dua mada ga na toso levu, e? Na nomu tatadra tu mai, sasaga tu mai, ka sa 10 na yabaki, e? 2016, ka sa 2026, e? Sa o lilo lesu mai, nomu vodo basi tiko mai na Pasifika, nomu sauma tiko na 54 na dola, sa mai rawa na nomu sasaga. Vinaka vakalevu kai na vosota. E, vinaka vakalevu. Na yava tale mada so na bolebole o sotava. Karua ni bolebole tiko ga vei au sa i koya na yau ni vanua au tiko kina qo i Naboro. I na vanua au tiko mai kina qele. Kau sa vakarautaka tiko ya e dua na macawa rawa ni lako beka ga vakadua ke sega e rua. Yau ni vanua au lako tiko. So na gauna neitou yadra me tou suka na 5, au sa dau kerea koso vei neitou iliuliu, de rawa ni bau suka tu mada ga na 4, ke sega ni 4 mai na 3, meu lai suka mada ina 4. Lako mai vale, tarai noqu boy lailai, sa qai baki 5. Karua tale ga ni bolebole tiko sa i koya na transport. Ia. Keirau tataro tu ni gaunisala qo, so na gauna lai 15, so na gauna voleka sara ni half an hour. Au tukuna tu vei boy, daru na toso. Kele mai na lori keirau lako. Na tara tu na transport, ne. Keirau sa qai yaco ena farm, via 10 vakacaca tu beka na miniti ni rau vodo tale tiko. Sa qai katolu tale tiko ni bolebole na gaunisala me yaco ena farm. Se gaunisala tu ni tamata. Ia, sega ni vakayaloyaloitaki au. Rua na baba lelevu toka ya. Na baba ya volataka kina na taga mata ni dalo, na taga, na taba ni tavioka. Na wai na cava soti se bera tiko. Au saga ga noqu, meu tauyavutaki keda. Dua na ka dredre qo na tauyavu ena dela ni sega. So na gauna meu vakavodoka mai na noqu iyaya mai na heat se na motoka. Vodo tu mai kina na taqi spray, sa tawa rawa tu mai kina na wai. So tale me vica tale kena vokete wai. Au sa qai dau colacola cake. Yaco ina farm, a qai tekivu me na spray. Na farm tale ga au tekivu se veikau sara tu ga. Au qai musumusu kau na isele. Oti sa qai qiri vale tiko dua na chainsaw mai Kadavu, sa qai vakau tale mai Suva na chainsaw. Sa qai mai vukei au na kena musumusu na kau lelevu tu cote. Keitou sa qai ioto tu ga vakavitamani, veivakarauwai, me cava sara me sa lai tekivu kina tiko. E so na bolebole au lodoro tu na gauna qo, dredre tiko vei au na veika au sotava tiko. Io, sega ni dua na ka e vakaletileti mataqu, na dredre kece ya. Au saga tiko ga meu na lako. Au kila tiko na vinaka e tiko. Dina sara ga, dina sara ga. Na yavu mada e lako tu na vakasama ni nomu tunana. Kila vei kedra na tiko i vale, ni tiko na nomu tatadra ena gadrevi me umani vata tiko na nomu tuvatuva i vale. E wasea mada mai. De tu tuvatuva tiko ga i vale. Noqu tatadra tiko me se bera ni yabaki 50. E 47 mada. Keitou sa biuta na bari, keitou sa levu keitou. E vani totoro me se bera ni yabaki 45. Sa rawa ni tu sova i. Wow, ena rawa. Ena rawa. Ena rawa, au se bera tiko ni 40. O, na mino ni bera. E? Au sa marau mada ga kai niu sa tekivu na rawa. E? Io. Kila? Sa tekivu. Dredre wale ga na matanikalawa. Na ikarua, katolu, io, qai nona o koya na itaukei ni. Emeni, emeni, e? Vei kemuni na vakarorogo tiko mai, e? Kamikamica dina na veitalanoa tiko vata kei Sakiasi Bose, ena nona wasea tiko mai o koya na gaunisala e lako curuma me rawata kina na nona lisi. Na nodratou tiki ni qele na wekada ena koro Mau, ena tikina Veivatulua na yasana o Namosi, e. Dua mada ga na lakolako dredre kai na nomu cabe tiko. E? Vanava so na gauna ni o sa cola tu na nomu vokete wai, na taqe ni spray, mo cabeta tiko dua na kena delamere. Never lako tu nomu vakasama. So na gauna au colacola tu vaqo sa tukuna tiko vei Jisu. Lako tiko na masu, sa lai lako tu na wara. Turaga, me kua ni, cava na yacana? Me yaga na noqu saga tiko qo na, me vakavotukana me kakua ni tawa yaga. Me na vakavotukana lesu tale mai na oca. Au sotava tiko qo na dela ni colacola, so na gauna au sa vei saga ga meu fabutaka kece vata. Ka sa rawa tu mai noqu vakasama, noqu vakasama sa sema toka mai. E koya ga ko vu ni veivakaukauwataki tiko. Se dina sara ga, dina sara ga. Ia mai na bolebole, na yavasaosa, na yara vinaka, o sa mai dana ena dua ga na gauna lekaleka ga ka, ena vuku ni nomu sa mai tekivu na nomu teitei. Io, na ka vinaka sara ga ka ni sa vakajinijinitaka tiko na ivolamata. Se bera mada ni havasitaka na noqu dalo, havasa rawa liu na noqu melei. Dina. Na melei ni e tolu ga na vula. Gauna ya sa uqe sara ga kina e loqu, sa qai dua tale na igu tale ni toso ni teitei e. Sa havasa tale noqu kaveti. Havasa na bele, ira na tei era cici totolo, e. Ko noqu qai mai havasa tale qo na noqu dalo. Sa qai dua tale, gu levu tale, sa dua na ka na noqu marau. Au na tata vua na Kalou. Raica na lesu tale na kena tekivutaki tiko mai na teitei. Me cava tiko mai qo nikua. Dina ni yawa tiko mai, io, gu tiko ga na yalo na nodra tale teitei. Sa totoka sara ga, e, na nomu dana me na kena ila beka vakadavu na, e, na kena ila, na intercropping, e? Mo, e, na kena ila beka vakayawa, e? Na nomu tei, ni tiko na nomu tei suli, nomu tei tavioka, sa qai tiko nomu short term crops, e? Na meleni, e, na kaveti, na, e, talo tia meri? Meleni, kaveti. Bele, bele. Io. Talaki na roketi. A, dina. O sa qai tuvatuva meri, o sa qai volivolitaki mada ia. I mem. Na dua na bolebole levu tiko vei au, baleta na volivolitaki. Io. Meu maketi tamuda i vei, na yawa ni vanua e tiko sega tiko transport. Right. Ni ra rogoca ga na tamata era veivamaki au wele tu. Wow. Io. Na volitaki dalo mada qo. Io. O nanuma tiko meu volitaka i Navua se meu kauta na makete i Suva. Io. Nodra rogoca ga qo, qai Vakaraubuka mada sa oti, au sa sogota mada na ota. Sa lako mai na ota. Io. Ko e paisa mai, ko e voli, ko e lako mai me volivoli. Sogo mada, sa vaka meu oca mai. Ni colocolo sobu tale tiko mai na dalo. Sini tini wale ga, e levu se volivoli mai. Sa rogoca ni sa mai tiko na noqu dalo. Na qai kila ni na bula e toka na qele, ni kena ikarua ni da masulaka tiko vua na Kalou, koya na tauvana kece vakadua na tuva. Dina sara. Dina taucoko. Ni tukuna na nona vosa, dua tani nomudou ituvatuva, dua tani na noqu ituvatuva. Noqu ituvatuva sa vaka na yawa ni vuravura ki loma, balebale na vosa. O keda e sega ni dito. Vanua au wase ni tadra me mai yacova na kena volitaki na noqu dau. Au mai raica tale tu, korobuitaka tale. Na levu ni tamata era taro tiko mai me ra mai vuna. Sa mani. Au sega ni vakasuka me suka lala, au tu na dua tale na farm tu qo ni qai veitaratara vei koya. Ia keitou sema veiwekani vata tiko dua na farm tiko mai, o ratou na Qera mai Lagi farm. O, Qera mai Lagi. Io. O koya au reject-taki, au pass-taka i kea. Sa vaka tiko so na network ni farms, e? A bau totoka sara ga na bisinisi, taxi, sa ra veikilai kabani tu, e? Dina sara ga. Dina sara ga. Io, au vakadinadinataka na kai na macawa sa kora au, keirau ka via vaqisi mata ni suli, e? Na tausala vata kei na urnivonu. Mini bera noqu biuta cake noqu post Meri. Ra sa veitaratara mai na farmers, e? Kila, dua na ira noqu marau, e? Au sa lai curu tu na kedra maliwa na nodra veitalanoa tu, e? Eratou mai Wainibuka, eratou mai na farmers ni Tasiri, so na farmers i Serua. Dua na ira noqu marau. Kila, au qai dana na network ni sasaga e tiko, e. Kei ga na me rau vakasamataka kina me lako mada mai o Sakiasi. Me talanoa mada na nomu sasaga, baleta me rawa ni qai tadola na matanikatuba e so vei keda noda weka kai Viti, ra minu tiko ni dana. E? Vanava na meleni, sa qai volitaki kina vanava. Na meleni, ma'am, kila ga da tiko i compound qo. Au sega sara ni volitaka rawa e dua. Oi. Ni tu vata ira na weka ra mai ra mai kerekere. Meleni e soli wale sara. Sa i dua so qo la mai la. A dina. Na kaveti? Kaveti, wasewase tale ga i. Matai sara ga ni voli me volitaka sa i koya na dau. Na rokete tale ga sa tekivu volitaki toka vakamalua. Sa, na rokete? Rokete, io. Wow. Vatu na matai ni cava sa lako mai qori, ko mada volivolitaki. Me ra vakila mada ira na tu volivoliti keda na mawe ni ligada. Kana free mada ga. Sa. Ai, vaka sara ga me nomu sevu, e? Io. Io. Soli wale, soli wale. Io, ni ko tila Meri, Meri na veivakalougatataki sa na qai tase matasova ga mai. E? Io, vinaka, vinaka vakalevu. Ia, na yavamada na nomu lilo, Sakiasi, na kena vakayagataki na Facebook se na social media, me maketetaki kina na nomu ivoli. Io, dua na gaunisala rawarawa. Tamata kece era sa access tu ga na social media na gauna qo. Io. Au viritaka ga na clip ena Moniti macawa sa oti. Sega ni tadra se namaka ni mai vagona ena kena irairai. Tamata sa ra ota ga mai. Io, vei kemuni tale ga na via voli dalo tu mai vei au, na gauna qo au se hold mada. Hold mada vakalailai. E via Mei se June qai on tale mada. O, e raica ya. Vei kemuni na via ota tiko mai. Cegu mada na vula o Epereli. Na vula i Doi, qai sema tale mai, e? Doi, vula i Werewere, totoka sara ga. Vinaka, vinaka vakalevu sara. Au sa mai soro tale. Baleta ga ni mai donui tiko na tuqele, vinaka na weka ena bukebuke. Vinaka, vinaka. Io, na me baleta na nomu sa marautaka kina tiko, na nomu sasaga. Na yava tale mada o rawa ni o vakasamataka kina mo wasea vei keda na vakarorogo tiko mai. E so tale na sa levu ni nomu sasaga na vuku ni teitei. Io, sa vinaka. Dua tale kena gaunisala tale ni teitei. E dina kevaka e so era dredre vei ira na vaqara lisi. Lailai tu beka na ivatonitaga. Na vanua sara ga da bula toka kina qori. Da na kena gaunisala vinaka sara, e sega ni vale. Au me tukuna vei kemuni. Na vanua cava ga au bula cake mai kina, e sega ni rawa vakadua ni yali, e sega ni vale ya na teitei. Noqu yabaki 7 tu mai Lautoka na Tabua Prison. Au vakateitei mai kea. Kila vinaka na bula vata mai Lautoka. Oti au lesi mai Korovou. Au mai cakava kea dua na noqu loma ni dalo. Dua na ruku ni veivutu ga, sega ni dau tei tu, tea kea na dalo. Au voleka sara tu ga ni matua, au lesi Nasinu. Au mani solia vei dua na turaga ni Nadroga. Qori, kemudou sa tei tu qori. Au lesi Nasinu. Au lai teitei tale i Nasinu. Dua na vanua vinaka toka mai kea, au lai musumusu na ka, au musumusu. Voleka sara tu ga ni matua na noqu itei mai Nasinu. Au transfer taki mai Naboro. Dalo kece au solia kece vei dua na turaga naita. Vaka ni tiko qori vakarorogo tu mai na veilivaliva qo. Ka vakabula tale vei naita wale. Au a solia toka vei turaga naita na iteitei. Au lako mai Naboro. Sa karua na noqu bareki Naboro qo. Keitou a bareki toka dua na vanua mai cake. E sega ni vale, e sega ni dau tei tu, au sa maka vinaka. Au tei kea na papukeni, au tei kea na bele. Bai gani na kuikaba. A voleka tale me vaka ni Naboro na drau ni kau wale ga. Oti au qai transfer tale mai dua tale na bareki. Sa qai tekivu noqu teitei. Ei. Sa ora ni tukuna. Sa curuma toka na dra na teitei. Dina sara, dina sara. Da tama i vanua. Dina sara ga, sa qai veitaroga sara ga. Mai sa kauti au tu o tamaqu i veikau. Sa bera ni kindergarten, au lai kindergarten, kalasi dua, kalasi rua. Veivakarau ke. Neitou roster tu ni veivakarau i veikau. Na iteitei. Me da noqu lai kalasi walu. Au lai vuli Richmond. Curuma tale kea na teitei. Sa vaka me sa matau tu na teitei. Yaco sara na gauna au a lai veiqaravi vakalailai mai Tavua. Dau bula mai Tavua, kevaka dau vakarorogo tu mai na kai Siviti. Au gade bera tu dua na ni toka i kea. Au biuta i kea e dua na loma ni rourou. Kana kece kina eratou na tiko ya i na PWD quarters mai Tavua. Dua turaga naita, Tai Jim. Kana kina keitou na liga ni veiqaravi na ovisa, vata la kina eratou na ka neitou keivesu. Vaka me sa tiki toka ni bula na teitei. Naita Livai, kevaka ni vakarorogo tu mai Tavua, bula vinaka turaga. Ni qai tomana tiko na veiroro qori. Rogoca ni sa veiparapara tale tu. Ia, vei kemudou na vakarorogo tiko mai Tavua, kerekere me sa levu mada na tei para. E lesu tale mada mai na roro koya tea tu o Sakeasi, kerekere. Ia, ke sega keirau na qai gole yani vakaveiwekani me lai check-taki mada na farm qori. Ia. Totoka sara ga. Rau se bula tiko na qase? Rau se bula tiko. Isa. Na kena me tevutaki na teitei na noqu farm sara qo, a lako sara mai na qase. Marautaka vakalevu ni sa rawata e dua na tiki ni kece. Ia rau mai tevutaka sara na teitei. Kauta mai koya vica na kau ni uvi. Tei na uvi, tavioka na ka. Totoka sara ga, e. Daru suka lesu tale mada na gauna se qai se cauravou lailai, e, mai Tawava. Na muri dou gole tiko kei tata i Mutulaidrau, e. Na mada lako tu nomu vakasama na gauna mere na vei weekend. Ni sa kila tu na nomu tasi Vakarauwai. Mutu na lai teitei. O marautaka kina na veivakavulici mere nei tata? Io. Au vakavinavinakataka vakalevu, au marautaka tale ga. Io, sa na gauna me keitou gunu ti oti ga. Tu mai na koro na gunu ti vakalavalava ga. So na gauna na tavioka. Gauna gunu ti raisi. Dou yacana tale tu ga na qiloqilo. Qiloqilo. Tomani ko tu va. Teri dua gone vei au. E sara na vanua keitou tabreta. E na tu na tau va. Ni tau, tau. Sa qai dau saga tu o limu na gauna qai vakarau vaqo. Vaka me keirau sa bese tu na lai lalawa ni teitei, baleta na yawa ni vanua. Sa qai saga tu ko so ni kena gaunisala me vakamikami tu kina lako. Io, nikua tou na lako, tou na lai lovo. Taga na lovo mai veikau, o takina ko malan, alo. Kei tu ko so na vuata, ka na me lai na lovo so, me drakta tiko na yalo na lovo veikau. Ni keda li na gone, na gone sa da veimarautaka ga na qito tu na koro. Io, mai na koro na ya, ko e cai iri ti na koro tu tu, iko e lewa se tagane. Se dua na kena tukutuku tu qori na koli ni koro, wavoki tu qori. E lala koro. Tamata kece me lako ni titi. Ke kavi, tou na va se lima keimami sa qai sotasota sobu mai. Sota tale koro. Tarotarogi koya lako i vei nikua. Sa dau tu ga na yaca ni vanua. Au a lako na vaqo ko e lako na kausa. Ia. Me lako soso. Sa tekivu me sa turu moto mai na dra na teitei na ma da qai tubu caka mai. Io. Na vavulici na teitei vioka. Vavulici mai na tei da lako vosoti. Sa curuma sara tu ga na nomu dra na nomu sa ga tiko me tiko nomu teitei, e? Duidui ni vanua da susu mai kina, e duidui vata na background eda susu mai, eda lako curuma mai. Ka au lako curuma mai na draki ni bula teitei. Sa da mai sota vaqo, sa da qai mai sotava, sota la mai tale mai na veiyasai Viti. E duidui tale na background ra lako curuma mai. Io, raica tu ratou na wekaqu mai Nadroga, ratou beka na qito. Io, ratou rogo buturara qito. Ni mai sota ke na timi ni warden ke, vale sa Nadroga wale. A dou raica sa, o io, beka, qo beka ga na gaunisala ra lako curuma mai, ra se gone. Ratou i rara, ke da tomi Kadavu, i veikau. Io, kemudou dou vadrukai keitou na qito, keitou na vadrukai kemudou na titi. Totoka sara ga na veibolei, e? Veibolei tiko, veibolei, totoka sara ga. Ia, au wilika, au rogo tale tiko ga na nomu live tiko mai na nomu drawe. Na nomu kere veivuke tale i vanua, me dratou gole mai, dratou lai vica na cauravou, me dratou mai veivuke na qaqasimaki. Rawa ni o sema mada mai na nomu kauti kedratou mai vale. Io, sa vinaka. Na kena cici tiko mai na famuku, na kena teivaki na dalo kei na tavioka ya, kevaka ni raica ni levu na ra lomatarotarotaka. Tamata ko sega ni rawa ni lai duataka na teitei. Raica vata levu ni ka sa tei. Au a tea na famuku, dua na makatoko na sereki ni, dua na sereki macawa rua na tubutubu se tubutubu na yabaki sa oti. Sota vata ni so na gone vuli era gade tu mai. Era sereki tu mai vale. Gone vata ya, dua na marasara na kena sa vakarau tei na noqu teitei. Au qai mani apply-taka e dua na noqu livi. Toki kece vakadua kece, vica vata na vica na drau na matanidalo. Au qiri tale ga ina koro me keitou mai veivuketaka. Lako mai na qase. Ia rua sara ga na macawa na noqu livi, keitou kece vakadua kina na dalo. Ka na kena tavioka. Kena sa tubu cake mai. Au toka ga, au samaki toka kei dua tale ga na cauravou na yasana mai vei Duleni Vale. Duleni Vale mai Kadavu tale ga. Na koro Matsolevu, na tikina o Nakasaleka. Ira vei a dua Moana toka, au mai Moana ira, ko mai Moana ira. Rau kei sa na gone mai vei ratou. Ratou mai veivukataka na kena tei toka na titi. Sa mani yaco na gauna me sa sini levu mai na co. Sa sini rawa ni cegu vakarau na noqu kaukauwa. Au sa mani veitaratara kina na koro. Ni lutu da mai vica me da mai veivukataka na famu. Ratou sauma mai nodratou vodovodo. Au qai mai noqu nodratou lesu, lakolako lesu tale. Ti, noqu veiqaravi tiko i ke, taki nodratou vodovodo lesu tale. Talai kina nodratou benisini. Vunisea, ina koro. Toa. Ina noqu kere vata. Dina. Voli tale me dratou ti, dratou vodovodo. Io. Dratou marautaka kina dratou gagaji mai. Marautaka kina sara. Dua mada ga na break, e? Io. Ni sau ni faiva sobu tale ina koro. Sa dina. Ena qo vei kemuni na sarasara tiko mai, au na vakaraitaka mada yani qo so ga na itaba ga ni nona dalo na turaga vulagi dokai qo, Sakeasi, da marau ni solia tu na nona gauna. Sa bau rere vinaka dina na suli sa tu ke. E ka na itaba ga ni macawa sa koro ke? Era imacawa tolu oti ki bea. Sa dina. Au a raitaka toka ni sa cavucavu oti vakatolu, e. Oi. Na kena ikatolu ko sa qai biuta cake. Kena ikatolu kena tu ota mai na vuku ni soqo mai Bau. Io. Sa totoka sara ga, sa bau rere vinaka sara ga na ivoli suli. Sa bau rere vinaka. Au mada ga au vakasamataka kina tiko ni sa na dana mada ga o tata, e? Na nomu suli sa na yava mada bau tukuna mai o ke ni sa dana na itaba, Sakeasi. Io, sa vakavinavinaka tiko ga mai vakalevu. Vakababata tiko ga mai. Levu tiko nomu sede. Io. Ke valavala e paisa me sa on tu ga, e? Sa yaga na veisusu, e, sa yaga na veisusu vinaka. Io, io. Io. Yaga na veisusu vinaka. Kevaka mino na nona dau veivauqeti me mutu dau lako lai drave na veivakarauwai, na gauna se cauravou ke, ke mino na yalo ni uqe tiko vei kemu, e? Io. Io, na. Vinaka sara ga. Rairai vinaka dina vei au, na nomu cauravou ke, e? Io. E, sa. Qori yabaki sa oti sa qai yabaki va. Bera ni kini. E, sa da vakavinavinaka ni se cauravou lailai. Sa cauravou mai, au na vakavulica tale vei. E, sa vinaka sara ga. Da mino tu ni kila na yava lako tu na nona vakasama ni se cauravou lailai, e? Ena dala tiko ga na era ga, dala tiko ni o tila, ena vakamuria tale ga o ke, mino ra ni mino. Ia, qori na kena kei tauyavutaki na farm qo, e? E se musumusu na kau lelevu ra na cavutu. Oi. Ka sa vanataki kena chainsaw? Qori se sele tu ga qori, sele kava. Oi. Chainsaw qai mai vadavora tale, mai vadavora tale, e. Ia na gone ni tauyavu, e? Dredre toka, e? Io. Dredre na tauyavu, e, sa. Sa dina, ka. Vica na toka nomu drave? Io. A mai sodo na kena sa, qori na January ni yabaki qo, lesi ni sulu, vata oti na koro lesu mai. Au kei na brother man keirau mai sasamaki qori. E, sa. E dua tale na era daru ni dana na vakaukaua yago, e? Ni ko lako tiko na farm, o buno tiko, e, yavala tiko na nomu yago. Na yava mada nomu vosa ni veivakauqeti vei kedra na turaga. Dra vakarorogo tiko mai na gauna kea, vakauasivi na tabana ni tiko bulabula kai. Dua mada nomu vakamacala ena vuku ni bibi ni tiko bulabula kei na teitei. Sa vinaka. Baleta ga na veivakauqeti vei keda na dauteitei. Ni bolei tale tu ga vei keda. Au rawa ni vakamacalataka. Na qele eda veiwekani voleka vata sara. Na tai eda bulu mai na kuvu ni sese, na kuvu ni qele. Buli mai na kuvu ni soso, sotiavu, ena qele. Da sa bula cake mai. Da kana tiko, da kana tiko ga mai na qele. So ra lai volivoli mai na sitoa, voli raisi, voli valawa. Ia lako tiko mai qele. Se bera mada na sasani waitui. Ni o cava tale ga na bula qo vakacakacaka. Na saga tale ga mo lai tara e dua nomu vale, na tarai vei, na tarai na qele. Sini o tara nomu vale, na dua tale loma ni vale sa tara oti. Se qori na lai vakararavi tale. Io, me da lai raica tale yani muri ni na cava tale ga na bula qo. O na lai tini tale na qele. Lai maroroi na yago qori. Balebale na yago qo rau veiwekani vakaleka sara ga kei na qele. Qata mai va e dua na kena vakatautauvata. Io. Vagataka vinaka na yago qori ki qele, baleta rau veiwekani vata. Ka ga e tacimu. Kemuni veitacini dina sara ga. Kakua ni vakalewelewetaka na qele. Vanua cava ga iko sa toka kina qori. Ke mani sega na nomu qele qori ni volia rawa, vagataka na nomu wase ni vale. Sevi na vanua iko. Na rawata tale ga kina na bula vinaka na veisiga ni mataka, e. Na kaukaua yago, kua ni vakatara kina. Totoka sara. E dua na veivanua. Io, vinaka, vinaka vakalevu sara Kai. Eda qai dana na, ni sa levu sara ga vei keda na noda tacida mada ga so e gone sara vei keda, timana, e? Ra sa leqa tiko. Io. Dina taucoko sara. O dana toka nomu lako tu na buno, e? Nomu taubale, nomu cabe, e, na cardio, e? Lako toka nomu cardio, lako toka na nomu buno, qaqasimake. Ke balebale rawa ni vica na kaloko veivakarauwai dau biubiu mai vale? So na gauna rau sega ni qo vei tinai, au sa lako. Taimi ga noqu yadra ni lai cakacaka, au taimi tale noqu lako i, dau yacana tu mai na koro na vuko. Vuko. Yacana vakabau na sovu, au sovu vakamataka. Right. Se katabu toka na vuravura, dau sa tatara tu i gaunisala i ra. Me qai vei lai rarama vinaka mai ya, sa file oti na ivaile mai na iteitei. Dina. Rau qai muri ga i Noro. Wow. Sa mada o iko. Ia na noqu gauna ni lako. Sa. A mada. Rau qai muri ya, rau qai kauta ga ina vasigalevu. Levu na gauna keitou full day mai na iteitei. Ia lai katabu toka na vuravura sa lesu tale mai. Lesu tale mai. Vata ga kina noqu loma ni macawa. Io. Kevaka e so na gauna au sasaga meu lako i na farm, meu kerea meu suka totolo. Noqu gole yani au vagataka vinaka sara ga na yau ya. Baleta tu vaya dua tu na gauna au qai butuka kina na noqu iteitei. So na gauna au were, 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 sa dromu na siga. Na vo ni rarama ya au vagataka tale. Gauna keirau buto mai vaveitamani kei noqu boy kilimu. Keirau sa qai sasaga mai, isau, veigauna kece ni yaco yani na farm, sigi, veigauna kece vadua. Siga ya, veisiga kece bulia na Kalou, lako yani dua mada na masu. Masu, au na taka na noqu veimaroroi mai gaunisala. Vakarau tataunaki tale ga na itavi sa vakarau qaravi na loma ni aua. Sa gauna sa tiko mai na noqu ituvatuva meu qara. Ia oti mai qo na cakacaka. Au kidacala tale na levu ni ka keirau mai rawata. Sivia tale na yaga ni vakaraitaki tu na bula vua na Kalou. Lesu mai dua tale na lotu. Keirau sa lako mai tatara tu i gaunisala sa waqawaqa tu na cina. So na gauna via vola tale mai mani aua qai kele mai dua na lori. Yaco mai vale. E vakaivi oti ga. Noqu boy sa dodo sara. Ena gauna au vagataka, e? Ena sara. Au spend hour noqu titi. Ena sara ga. Sa bau veivakauqeti dina, veivakauqeti. Au marautaka kina Kai na nomu wasea tiko mai kari na nomu vakararavi vua na Kalou. Kei na kena ikarua na vakayagataki gauna, e? Mino tu ni dua na gauna e lusi tu, tevana. Io. Saga sara ga me ya. Dina. Dina. Na yavu mada na nomu ituvatuva sa biu tiko na nomu mata ke, au kila ni sega tiko me dua nomu tolili, me dua nomu lori. Sa tiko dua na nomu ituvatuva me na dua na tolili ni dua na gauna, ma vica na gauna sa tiko i mada. Io, na tuvatuva sa tiko vei au, cavuti noqu talo qo. Meu sa biuta mada kina e dua na loga ni jinja. Tu ga kina na veitavi oya. Sa tei mada kina na jinja. Dua na ka dau bolei au tiko mai na koro, e. Ke sa rawa vei ira na nodra teitei me ra volia e dua na, me ra cast tale e dua na fiber kina dua na ijini cava, cava sega ni rawa kina vei au. Cast tale ga. Dua na noqu lori. Na qele lailai. Au sega ni tukuna meu tukutukuni noqu ta. Noqu ta e volia e rua na fiber kei na tolu na ijini cava. Dua na 15 na horsepower, dua na 40 na horsepower, dua na 60 na horsepower. A volitaki na boto oya, levu oti mai qo e dua kei na dua na 60 horsepower. Kevaka sa rawa vei koya me rawata, cava sega ni rawa kina vei au meu na tara ga mai na qele e dua na noqu lori. Ia, au na rawa. Ena rawa. Ena rawa. Ia, na sa. Ia. Cash. Cash. Ia, na sara ga. Vakavinavinaka Sakiasi nomu wasea nomu italanoa, e. Me vaka daru kila ni sa dau sarava tu nodratou italanoa na wekadatou mai Taveuni, e. Kila na nodra vakayagataki qele, so lako sara ga mai na cash tau tu nodra bank, nodra bola, e. Qai dra via volivoli vakanika sa dola ga nodra bola, sa tu i loma na ilavo. E? A soli sara ga na ilavo 45,000, 50,000. Sa soli sara ga mai na ki, sa draiva sara ga, sa lako. Kevaka e rawa vei kedra Meri, e? Qai na vei na kena dredre vei keda. E? Mino tale na hire purchase, ke ko tukuna tiko Meri, sa cash sara ga. Cash. Kena ibalebale na noda iyau ga e tiko ga ena noda qele, te manava. Io. Vinaka vakalevu Sakiasi, keirau mada ga au dana tiko ya na neitou tiko mai Namosi. Dau veisiga me keirau dana tiko na four wheel drive, e? Na lori lelevu dra lako cake tiko. Ka vei kedratou na neitou weka mai cake. Edratou mai na Yawa, na koro Wainimakutu, na koro Naqarawai. Ka dra vaqele taucoko tiko i Vakabalea. Na vu. Io, dra valisi tiko ke, dra teitei tiko ke. Ni dra sa veitarataravi cake me dra gole cake i cake, vaka ni ga e dua na dra veituitui na soseti, ni sa dra lako cake. Na veimataqali four wheel drive. Sa dina. O qai mai rogoca na kena italanoa, e dra cash taucoko. E, cash taucoko. E levu dra tu sara tu ga vavanua. E, ni dra sa draivataki kina tu na four wheel drive, vaka ni lailai tale kina na tiko cakacaka tu vakamatanitu. E, au kila ni levu vei kedra na cakacaka vakamatanitu, da lai dinau tale tiko vei kedra. Io, au rawa ni vakadinadinataka kina, e? Na era keirau dala tiko, e? Na bibi ni noda vakayagataki qele, na vakayagataki gauna, vata kei na bibi tale ga ni noda veilomani vakawa iTaukei. Dua mada na nomu vosa mada ga ni veivakadreti vei kedra na itabagone, edra vakarorogo tiko mai ke, edra lelevu dra vaqisi cakacaka tiko qai mini rawa. Na mada so na nomu vakasama na veivakauqeti ena vuku ni kena teivaki na noda qele. Sa vinaka vakalevu. Na taro vinaka qori, au nanuma meu na vakamacala kina. Kena imatai, au via veivakauqeti vei keda na itabagone. Sega ni tabagone wale ga. Keda na tamata bula. Kei tale sa vau. Ni se bera ni o tuvana e dua nomu ituvatuva, mo cakava dua na ka me tiko vei iko, sa i koya na yalomatua. Ia mo kauta mai vei na yalomatua, mo kauta ga mai vei koya na kena ituki. Kevaka e sega vei iko na yalomatua, io na via dredre toka wale na nomu saga. Keda na vakarorogo tiko mai na vanua cava ga iko sema tiko mai kina na gauna vinaka qo. Kerea vei Jisu me solia vei iko na yalomatua. Me rawa ni o cakava kina na ka iko via saga tiko qori me rawa. Kena ikarua na nomu saga na qele. O bauta na veiyasayasa tu qo. Sega ni via tukuna vakaca. Levu na gone cauravou mada so sa toka mai na yabaki ni bula. Sa nanuma tu na bula na vailala, e. Vailala tu ga e yasayasa. Se tarai keda mada na tiko qo i Tiliku, bera ni qai lai dewa na veikorokoro vakaviti. Veisese tu qo i Suva. Lako ni vaqo, taposi ni vaqo, ka binibini tu. Na sitoa, kere 50 cents mai, $1. Mataqali soqosoqo ni vaqo, ra dau basika mai kina so na vanananu. Eda lai cakava e dua na job, e. Job ni basubasu. Job ni buta. O vakadinadinataka baleta na veiqaravi sara tiko ga i loma sara ga ni vale ni veivesu. O sa mai sotavi ira tiko kina ira na gone ni yasayasa. Ra lako tu mai. Ko na mata ilawalawa ya, kevaka mo dou vagataki kemudou, mo dou tea na nomudou daku ni vale, e lavo vinaka sara dou ratou mai kina ke sega dou na vakania na nomudou yasayasa. Ia vei keda na tu. So gauna sa da vakailala, sa da lai tini sara tauni. Da lai tini tu dua na mataveibuturaki. Na cava soti ga. Ka na ice, ka na drugs lako tu mai qo. Dua na vanua ni tini mai kina. Ena tini ga mai valeniveivesu. Au na tavale, au na biuta na clips na macawa sa oti. Ra comment sara tu mai kina so na ex-con. Sa tu qo i tuba. Era vakavinavinakataki au tiko mai. E veivakauqeti tale vei. E levu era kilai au mai. Vei kemuni na ex-con ni tiko qori mai tuba. Kevaka ni vakarorogo tiko mai, sema tiko mai. Au sa vakabula tiko mai. Vakabula tiko mai vei kemuni. Me vakabula vei keda na ulutaga qo. Baleta na sasaga. Ni levu vei kemuni e kilai au mai Natabua Prison. Levu vei kemuni e kilai au mai Korovou Prison. Levu vei kemuni e kilai au mai Nasinu Prison. E levu vei kemuni eda mai veikilai tiko qo ena boto. Noda tiko na vutu qo. Keda na sa lesu yani koronivuli qo. Koronivuli ni veivakadodonutaki. Vei kemuni na sasaga tu qori me dua tani gaunisala mo ni muria. Au kerea ni kakua ni muria, baleta ni na mai tini na koronivuli qo. Koronivuli vinaka. Ia sa koronivuli toka ni vakaroti qo, ne? Veibolei tiko vei keda. Keda na tu qori mai yasayasa. Levu na gone ni yasayasa ra tu qo. Keimami sa mai bula vata tu. Na kena tutu tu beka na city life, e? Vakayagataka na qele. Ko sa warataka tiko mai Lia. Na yago qo, rau veiwekani voleka vata na kena qele. Da buli ga mai na kuvu soso. Na oti ko na tini tale qele. Balebale rau veitacini vinaka sara, e? Sa na gauna me dau text mai vaqo, se meu post me dau na yasayasa, ra binibini tu ra cauravou. Tabu ga ni. Dau, isa, au sa jiva ira qo me ra lai contract ka me dau farm, me ra lai werewere mai. So na boto tu. Sa jiva sara. Ni lai vagataki ira mai. Me na mai vakaoti mo na tu na duru, duru tu ga vaqo. Duru tu. Ei, me vaka tu ga na cokacokacokacokacaka tu, e. Cokacokacokacaka. Io, mo tu ni dua tu na ka. Ni ra yaco mai valeniveivesu. A kece qori e ruru. Sega na nona kaukaua. Dua na lewa, dua na ovisa qai passport ga mai na noqu. Kau mai na qai solia. Sa varokoroko tu kina, varokoroko tu kina, se sa rogoca tu. E dua e tatu tu mai na domo na qo, ka toso bira i ligana, ka toso mai qeteqete. E varokoroko tu. E sega ni dua na vuna e yaco kina. Dalo vinaka vei keda na sisi tu qo i tavuni. Keda da voli ko bula kece vakadua mai na vanua da lako mai. Vagataka na qele. Vagataka na qele. Sega ni bula wale ga qori, e tu na bula mai na vanua da bula vakavolivoliti keda kina. Ni vosoti au, na via bale toka vakadavu na noqu vakamacala. Kerei kemuni mo ni vosoti au kina. Dua na vakadinadina bula, dua na tavalequ e dau curu soko tu mai Korovou. Susu mai Nabua. Ia me bolei kemuni na gauna qo. Sa vakafarm tu qo mai na koro. Sa lai digitaki sara me turaga ni koro. So na gauna au lako yani au sa kerea qo na tale vei koya. A lai lewe sara tu na matasere. Sa oti na city life. Sa vakavodoka vei koya na village life. A lai vakavuvale sara. Sa soli sara vei koya, a colata tu koya na icolacola ni koro. Sa lai draivataka sara tu mada ga na fiber ni youth mai na koro. E veivusa pasidia. Toa vakavunisea, vunisea toa. E a dua na dara ena koro ni Silomu. E sini susu mai na koro. Qai lai vavuli, qai lai vulica tu na vosa vakatoa vei ni toa. E vakabauti. So na gauna dua na kisi vaqo, uquru ka, o tavalequ ya. Ka raici koya tu va. Sa qai taluva tu mai vamalua vei koya na isulu. Gauna qo sa tamata nuitaki sara tu ga ena vanua, ina lotu. Cakacaka ni koro cava ga e lako mai, sa calata tu o tavalequ. Au vakabula vei kemuni na gone ni suka ni Lomu. Ko ni tuburi yasayasa. Dua na kena vakaraitaki. Ni suka ga i vanua. Lesu tale na koro. Ka kece tu ga mai na koro. Se na dra ni veiwekani e kaukaua vinaka sara tu mai na koro. Da tu vaqori yasayasa. Veimataqali eda sini veiwekani vata kei so qori. Na isema e tiko mai na koro. Lotu vakaukauwa, sa mai na koro. Vei keda na tu mai na koro. Da vakayagataka vinaka na qele. Sega tale ni o lisi kina. Au bolei vei kemudou, veibolei vei kemudou na wekaqu qo i Viti Levu, vakabibi tiko ratou na wekaqu e yasayasa vaqo. Na bolei kemudou tu ga na gone ni West. Kemuni qo na qalo mai. Io. Kemuni sa tu ratou qori na qele. Ni yavalata. Na resource kece sa tu qo. Transport, sini leqa. Keimami lako na koro, dau mada ga na kana, keimami usa mada ga ni me yani vale i na wavu. Dau na sa ni carrier se lori. Oti ya qai lai saumi na waqa. Oti ya keitou lai saumi tale na paipa. Raica na vanua e lako kina. Oti ya sa qai yaco ina koro. Kemuni sega, tu ga qori na qele. Ni tena. Ravi ga mai na lori, ke sega, i kea ga, tara nomuni vale. Ia me na bula dredre me sotavi toka, e. Ni vakayagataka vinaka na nomuni qele kemuni tu qo i Viti Levu. Na veikorokoro da tu qo i gaunisala. So sa voleka tu i tauni nodra koro. Sa vaka me ra sa va tauni tale tu ga, e. Vakayagataka na qele. Da me kakua ni da mai volivoli tale tiko era na vulagi. Sa veibolei tiko vei keda na tu qo i Viti Levu. Dua na gauna ni yanuyanu vosa tiko yani qo. Vakayagataka nomuni qele. Au raica toka mada ga. Na udolu se na milioni au rawa ni tara wale ga na loma ga ni kota se afa yaka. So na gauna au sa biuta noqu ituvatuva. Au sa raica mada ga na veisaumi, au mada ga. Au sega ni kila ni macawa ni veisaumi vei keitou na macawa sa oti. Au qai taroga, ni kua na veisaumi, na Lotulevu. Na levu ni sede au sa tara tiko. Sa qai lako rau na veitinadra, rau sa qai lai withdraw mai. Au sa kana tu ga na lako mai, lako mai na ititi. Au qai sega ni kila e dua tale ga na keirau cakacaka vata. Gone Nadroga. Mai Lawai. Tubu noqu yaka mai Lawai. E teitei tiko ga ina vua. Qai rogoca tiko ni vafamu tiko ya ni volitaka na nona dalo e 4000. Au qai 4000 na dola vaka se vica e rawa tiko. E veibolei vei au. O koya e junior toka vei au i ke. Au vaka sa. Sega ni rawa ni vaqo. Koya e volitaka o koya na toso sala ni Samoa, e. Ni koya au sa message vei koya. Oi, me 100 na mata ni toso sala ni Samoa, me lako mai vei au na macawa qo. Ke totolo, io, me se bera na Vakaraubuka. Ke bera, mau. E sega ni kerekere, e ota yani vakadua. Sa tu tu, ai, kua ni leqa, Vakaraubuka au sa na kauta mai vei. Meda tu ke meda veiqati toka. Veiqati vei sa na vanua da tu mai ke. Au raica tu, au rogoca ni o ciqo tiko na udu. Io, bolei au, au vaqo, io, na gone ni Nadroga. Au na biuti koya ira. Mai na sede tara tiko, au na tiko i cake. Koya kevaka e rogoca noqu vosa ni bolebole qo, kevaka e vakarorogo tiko mai, koya na saga, koya me lako tale tiko. Meda veiqati toka vei na ka vinaka. Veiqati, veiqati vinaka, e? Au ratou kilai vinaka ratou na gone ni Western. Au sega ni dau malumalumu vei ratou. Noqu rogoca ni cakacaka lotu na gone ni Lawai. Io, na gone ni tawa vata qo na lai. Au vakananumi tiko keda. Tu mai na koro. Da kua ni, me kakua ni rawai keda na gunu yaqona. Siga tarava au vucesa tu. O yau, ra kilai au vinaka kevaka e so ra sema tu mai na biau levulevu qo, keimami bula vata mai. Ra kila tu qo dua toka na ja toka ni dau gunu yaqona. Io ni sa gunu toka nikua, kevaka beseni se bilo levu, ni sa tukuna vei tuvatuva ni mataka me lako na farama. Io, au na lako. Sega rawa vakadua ni sega. Sa kevaka sa yalataka e mataka, au na lako na farama. Oti au qai lako na olo levu ni yaqona. Lako na olo ya, na lako tu na bilo levu, qo, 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 qo. Na sega ni rawa ni dro, baleta ni ratou na, tukuna kina ratou na gone sa vara ni sa lusi, ni sa sega ni rawa. Ai, keitou na tini e vata, na mata ni veika cava. Dua se rua. Io, kevaka biubiu na farama na 5 na kaloko se na 6 na kaloko, au na veitalia meu gaga tu yani. E ya na noqu digidigi. Me na lai rawa ga na cakacaka. Lesu mai au qai mai recover. Kemuni na tiko mai na koro, sa bulai kemuni yani. Dua na ka dau vesuki keda tu qo, sa koya. Au rawa ni tukuna na yaqona na me dau, na dau teitei, baleta eda tea. Io, vakayagataka vakavuku, vakayagataka tale ga vakasama. Dau tukuni tu na bia na me drawai na dauqito. Keda na teitei na me dawai na, me dawai na teitei, baleta na dau teitei. Io, vakayagataka vakavuku, me kakua ni rawai iko. Vosa toka yani qo dua na part time farm ko sa vakaraitaka oti. Vakayagataka sara. Ia na ka au sa mai rawata qo. Kena farm tale tiko mai kea. Sega ni macala eso vei kemuni e yacova tiko se sega. Kena sa sega ni dalo tale ga e tea tiko ko na part time farm qo e tiko vei kemuni se sega. Au sa bolei kemuni. E sa na 14 na loma ni matanitu e tolu. Ni vosoti au kevaka sa mai viavia kaukaua tale noqu vosa se sa rui siosio beka. E veibolei tiko ga na ka e. Vakayagataka. Au kevaka au sa raica qo, au sa taladrodro qo. Sa lako tu vei dua tale na option. Meu sa resign. Ko mada. O cei me na qai qaravi ira na lewe i Viti. Na kaci qo, a kaci qo, kena qo me veiqaravi. E dua ga na veibolei lekaleka ga vei kea. Ka me noqu plan B toka, tiko na plan A, o sa da secure tiko kina qo. Ke dua na nomu plan B ko vakasamataka, nomu plan B ga na kele. Saga sara vaka keda na tagane, dodonu mo vaqele. Kevaka e sega tiko na nomu qele, tarogi. Dina sa tiko na keda ivotavota se na meda dau mataqali, e cava eda cavutu mai kina. Sa donu tiko qori mai vanua. Sa veiqaravi tiko i Suva. Se na vanua cava veiqaravi kina. Dodonu me dua na nomu change. Keda kilai tani na qele. Mo kana mai na buna ni dredre, io, mai na qele. Dua ga na veibolei lekaleka ga vei kemuni na tabagone. Ni vakarorogo, ni sema tiko mai, ke so beka na qele rogoca beka i muri na live. Sa veitataunaki tiko yani qo dua na gone ni tawa. Na loma ni tikina oya ena sa vakaturaga Kadavu. Dua ga tale na qele. Au se bera ni 40. Na qai tuvatuva tiko, au me ke sega ni 45, me se bera 45. Se 50. E, au sa lako i tu. Kena itukutuku ni tu ina na tabacakacaka qo na leave out, e. Ni sa leave out. Solia na galala vei ira na muri mai me ra mai tawa na bareki. Kakua ni mai vakaoso bareki. Toso. Na noqu bolebole toka vei keda. Totoka sara. Totoka sara ga kaya. O, sa matalau sara ga. Lelevu dra vakavinavinaka tiko mai qo. Vinaka vakalevu Moni, Moni Saluta. Vinaka vakalevu na vakavinavinaka tiko mai tamai Makelina. Vinaka vakalevu. Semai Maria, Eleanor Nawaikui, Iliasa Salauca, Den Ratunaqele, vei kemuni na vakarorogo tiko mai. Philip. E, qori sa vakarorogo toka mai qo. Philip Cakacaka, io, Iliasa Salauca, tukuna tiko mai o koya, vinaka tavale. O Jomali, o Joji Biriele, vinaka, vinaka vakalevu na vakarorogo tiko mai. Vei kemuni kece na qai vakarorogo mai muri, sa bau kamikamica dina na veitalanoa qo. Au jiva me toso tale me dua tale na aua. Ia, au nanuma, vei kedra na noqu vulagi, kai au dau sa nanuma tiko me so me dra qai lako tiko mai vaka ni me wasewasei, e ka na matai ni wasewase. Qai dua tale na karua ni wasewase na vula o Me. Sa rawa ni qai update mai na sa yaco tiko, e. Au marautaka kina na veitalanoa kea. E dau tara na yalo vei kedra na tiko mai na qai valagi. Sa tara sara tiko ga vei kedra na tiko valagi ka dra sa uqe nodra loma, e. Me dra sa vakayagataka na qele, dra teitei. Ke mada ga na voli matanisuli, o vela, sa vuqa tu ga na noqu inbox na taro. I vuniwai keitou via voli na matanisuli, na tausala, na uru ni vonu. Au sa marau sara ga kai, ni rawa ni daru mai veitalanoa ka. Au mada ga au cakacaka tiko, kila, au qasenivuli. E? Ni tu tata tale ga ma qasenivuli tu, sa taura na nona cegu me gole atu me lai qarava na neitou farm e Namosi. Io, sa tiko vata na teitei, tiko tale ga na ituvatuva ni saravanua. Ena neitou tikotiko, e. Ia, eda na lakova na dredre, ia na yari vinaka tiko mai bera, Tevana. E vinaka, e, dina taucoko. Sega ni dua na ka e rawa vakarau. Au vakaraitaka mai liu, e, noqu saga na qele qo. Sega ni saga ga ni koro ni mataka. Se na vuna qo meu rawata na vula mai qo. Se na yabaki qo meu rawata na yabaki mai qo. It's take time. Toro na gauna, vosota. Ka ga tiko kea na vosota. Au vuvale, au ga au cakacaka. Noqu lewe ni vale ko tiko ga i vale. Au veibolei vei kemuni na cakacaka ruarua. Saga me dua nomuni qele. Levu era tukuna tiko niu rawata mai na ilavo ni POD. Au a ilavo lailai ni mataivalu ni noda vanua. Veisaututaki. Na ilavo ni vanua e rua o Siria kei Isireli. Me colonize. Sia, sega ni ilavo ni Golano. Na ilavo ni Golano e veimama ni noqu ilavo, sovara ena neitou valenilotu mai Natoa. Io, patrol a taiki. Ko qo. Na Kalou duadua. Au sega ni levu na vakasama, au sega ni via vakamatalataka na vanua au. Au qai so na qai mataratara ni qai taratara ga mai, e? Na kena ikarua, meu via semata vakalailai na noqu saga na sasaga qo. Baleta keda na lako mai vanua na bula mai vakararavi i Suva, e. Na noqu mai vuli toka e FIT through PWD apprentice. Au bula vakararavi, vakararavi na rua na vuvale. Keda kila ga vakararavi. Da toka vaqo da toka rerere. Da via kana, e dredre vei keda me da lai dolava na fridge. Dredre mada ga me da tabaka na heater me on na kureti. Au qase duadua noqu, neitou matavitavi, neitou lewe lima, neitou na tagane. Rau na yalewa, au sa qai nanumi iratou na muri tiko mai. Ka kila tiko o ratou qo, ke dua na vanua me ratou mai vakararavi kina, me ratou vakararavi qo. Au na saga vakaukaua me dua na noqu. Koya au saga kina na qele qo. Koya e dua na utu na noqu volia na qele. Baleti iratou tiko na noqu matavuvale mai vanua. Se ira cava ga ra lako mai vanua. Me ra mai vakararavi. Me ra, ni ra doudou. Ni ra via kana ga, tu ra dolava na fridge. Cava ga. Au sega ni via vosa kina. Me ra kua ni mai vakararavi tale vei dua. Tale kina qaravi vuli. Io, dina qo au se bera tara na noqu vale, au se vakararavi, au mada ga, au se tu qo na cots ni matanitu. I ke ni dua nomu vulagi lako mai, tiko tale ga ni kena lavo. Io, mo apply vua nomu spare. Nomu spare, nomu vulagi. Eda se mai vakararavi tiko mai. Ni ra curu i tuba, era dau raica toka vaka ratou dau via curu rere tiko i tuba. Ratou sega ni kila na vakavuvale qo, ratou sega ni kila na. Au tale ga, au tiko mada ga. Tuba, tu na lavo. Io, sa sasaga vakaukaua me lai tara noqu vale ni noqu qele. Na dredre wale ga e tiko i ke na gaunisala. Ke me sa yaco na lori i cake me yaco i na farm. Au vakabauta sa via dua na set ni ulunivale na kava au sa vakasobora oti. Vica na direct post. Salamura yani vica na kena taqi mai. E dua ko sa tekivu tu ga na tara. E vakatatawa sara tu ga vei au na gaunisala. Dina mada se bera ni yaco kena wai. Kena livaliva. Sega ni dua na ka vei au. Au na rawata. Da rai toka vakayalomatua. O na, ia na yalomatua. Kena itaukei ga tiko mai rai. Kau a yalowai tu ga e dua na gauna. Mo ni bia vakaveitalia. Au qai dabe, au qai. Vakasamataka na lesu ni bula la. Toso tiko na yabaki ni bula. Io, sa visa. Dua na ka au masulaka vua na Kalou me vakamatenai vei au na gone bia. Sa via kaci au se katini ni yabaki, ni vosoti au, ni vula. Se big challenge, sa vica na soqo levu vosotava tiko kina bia sa. Ka vaka me tukuni au tale ko. Io, musuki tale so na ka vaya. Ora na Kalou me qai tara. Mata ga ni kalo ga nomu. Laiva vei koya me qai kece ko. O na lai kidacala tale se kidroataka tale na veika na vakatavi. O, sa kamikamica dina. Dua na turaga ka sa tukutuku ki vei au. Vei kedaru sa rui lekaleka na veitalanoa. Ia, o Moni. Moni. Ia, loloma sara tiko mai Western Australia. Bula, dou bula, dou bula vinaka mai Western Australia. Kamikamica dina. Ei, ni kakua ni lomaleqa. Au na qai sureti Sakeasi me na gole tale mai na vula mai qo. Me na qai mai wasea tale na nona ituvatuva ni nona sasaga, sasaga ni na nona cakava tiko na nona farm, e gadreva tiko na veivuke ni nona gaunisala, vaka tale ga kina na wai, ke vaka tale ga kina na livaliva, e. Ia, totoka vakaoti Sakeasi na nomu sasaga, mino ni yalolailai. Vei keitou mada ga neitou farm keitou tu ke, me na sivi na koro na mosi mada, ma mino tu dua na livaliva ma tu ke, keirau sa qai segata me kau mai na sola. Io. Keirau kauta mai na sola, vasola tu mada me rawa ni yavalati na yaya livaliva, ni keirau ma voli yaya tu Niusiladi, ta tu mai na container. Qai kau ya tu i Viti, na saw, hand saw, na era taucoko ni tara vale, livaliva taucoko. Ia, ni vinakati na vanataki na yaya livaliva, na vinakati me tiko na livaliva, e. Keirau sa qai nanuma, on mai na sola. Lako mai dua na cauravou ni Vanuabalavu, o Anare. Anare, kila ke vakarorogo tiko mai Anare, malo, malo vakalevu sara na yalo vinaka. Drau tu gole atu lai coba e tolu na pena, dela ni vale. Ia. Coba na tolu na pena, Meri. On sara ga na yaya livaliva taucoko, Meri. Ia, mini bera ma sa duri na vale. Ia. Ia, e cakacaka dredre toka, ia. Sa tia yalo ga ni sasaga, e? Saga na vosota, ia. Me qai dua na siga me muru qai veitalanoa kei Lavo, Lavo se tiko kara mai Namosi. Dua na siga galala, muru lai dua tu mada na me muru bilo ti. Qai rawa ni solia tu kei vei iko so na vasala lalai ga keirau ma tila tu mai cake, sa mai rawa. Vakauasivi na kena tili na nomu sa levu. Na kena tili na nomu na wai vata kei na livaliva. Tolu na era, Meri, ma keitou segata sara ga vaqaqa rawa. Io. Vata kei na kena biu dua na kuro ni na livaliva, me dratou na EFL. Valewe na fomu. Vei kemuni na vakarorogo tiko mai, e? Me vaka tukuna toka qo Sakeasi. E sega ni biu ga na fomu nikua, me mataka me sa rawa. O, na tamani wawa. E? Lako na vavula, vayabaki, wawa toka, wawa toka. E? Ia mai yava ga yava, yava. E? Ia na Kalou sa vakatavulici keda tiko ga kai na vosota, e? Miniti e rawarawa na vosota. Miniti e rawarawa, dredre sara ga. Dina sara ga, dina sara ga. Au via vakavinavinaka vei nomu tunau. Na nona yalo vinaka, na nona veitokoni, e? Baleta na nomu toso kemu Sakeasi. Ni ko toso tiko i mada nomu tunau na veitokoni tiko. Dua mada nomu vosa mada vei keda na radini vale ra vakarorogo tiko mai ni levu. Vinaka, dua ga noqu vau vei kemuni na ivukavuka yaga ena loma ni matavuvale. Sa tukuni koya vakamatata sara tu ga na vosa. Au biuta tani na radini, au biuta mai kina na vukavuka yaga. Dua na ka drau sa saga tiko vakaveiwatini. E nomudrau rawata. Au rawa ni tukuna o kemuni na kena idini. O koya na fiber. Au na yavutaka tiko e levu na ka noqu. Kena toso i liu, nomu dau ta. Kena ka drau sa saga. O kemuni sara na kena dina tiko. Masulaka. Veitokoni. Levu tale ga na ka da saga vaqo na tiko na kena meca. Na kena iwali duadua ga na meca qo e sega ni dua tale, ko ga da voli uca tiko qo na vei, masulaka wale. Da tokona vakalevu noda turaga, se na watimu. Tou raica mada na cakacaka mada i loma, o na vanua au qaravi kina se na vanua rawa. Ni ca e ni vale, ena lai leqa tale ga na nomu veiqaravi i loma ni vale ni veivesu. Kevaka e vinaka, e tiko vinaka na support i tuba i loma ni vuvale, ena lai taucoko tale ga na nomu support taki ira era qaravi tiko ena loma ni veivakarautaki. Kele cakacaka vata. Unity means one, e? Meda cakacaka vata me dua, e? Na kena itukutuku ni beka vakaperitania, united we stand, divided we fall, e? Da dua vata ga eda na tu cake, rawa tiko na ka. Ka drau sa dui yaloyalo tiko, ia drau na fall. Divided we fall. Rawa ni tukuna, drau dua vata. Ena veika e tu mai liu mo drau vata. Kere vakajinajina bula. Keirau a dua vata mai Lautoka. Yaco sara me keirau lako sara i Sabeto, vo dua na turaga ni yavusa. Keirau lako ruarua, taubale. Dau basi mai keirau taubale na koro Sabeto, sa lai solia tu vei keirau dua na neirau qe. Ni caka tale. Sa tuvatuva tu ni Kalou, au dau vosa vuka tu, au na koro kina mo agreement police. Ina vanua keirau sa mai vaqele tu kina. Noqu sasaga mai na tabu e Sabeto, e muri au tu mai na marama na watiqu, me keirau lako vata i Sabeto. Vua na turaga. E jamani mai cala. Kevaka o varogo tu mai tela varogo. E kaqu mai Sabeto, turaga ni yavusa. Sa vacola tu, cola vina. Na valevu na tini qele, ni sa lai dusi au. Me tia mai, cava tale valailai. Na valevu na yalo na tu na veka mai Sabeto. Tela, au sega ni kila na turaga qo, se bula tiko se sa mate. Kevaka se bula tiko, sa vakabula tiko ena turaga ni tawa ya mai Kadavu. Ni qaravi veikilai vinaka mai. Ka, vinaka sara. Totoka sara ga. Vinaka, vinaka vakalevu sara, Kai, ena noda veilomani vale, ni mu veiliutaki tiko na turaga, qai veitokoni tiko tu vei kemuni na marama. Ena toso ga na ere, na mino vakadua ni mino, e? Na ere taucoko mu sasagataki kina tiko na turaga, ena rawa. Ena rawa, e? Vei kemuni kece na radini vale, o ni vakarorogo tiko mai qo, vinaka, vinaka vakalevu na veitokoni tiko ena veiqaravi ena nomuni loma ni vale, vaka tale ga kina vei keda na sasaga tiko na teitei. Vei kemuni na taukei ni qele, e Viti Levu mada ga. Sa veibolei tiko yani qo Sakiasi. Keitou qo, keirau qo, keirau qalo mai. Kevaka keirau qalo mai, keirau sa mai rawata na teitei Viti Levu. Vei kedatou na wekaqu Tauvu, Naita, ena yanuyanu levu qo Viti Levu. Warai vakadua ni dua na kwa me leqa vei kemunu. Sa na laqu mada va na mosi, vei kedra na taukei ni qele. Mino ni rawa ni dua na leqa me tao. Kevaka sa rawa vei keimami yanuyanu me keimami rawata, kemuni tale ga e Viti Levu. Ena rawa, ena rawa vakalevu sara. Sakiasi, se bera ni mai cava ni daru veitalanoa, au nanumi kedrau tiko na qase mai vanua, dua mada nomu vosa ni vakabula vei kedrau. Io, sa bula vinaka mai vale. Vakabauta, mini macala, i sema tiko mata i mini. Ia mo na qai la rogoca beka i bera na replay, tena na laki. Taumada, vakavinavinaka tale vakalevu na veisusu mai loma ni vuvale. Tata, na bula dredre o Tubiri Yoma, e? Mini roro. Ia sa mai nana tona na vua. Tabu tiko na vavina, la vina. Muru tubera toka mai dua na gone, ulu malumalumu mai na vuki. Era qai ni vakatoto tale vata dratou na taciqu, dratou dreti vei ulu qaqa sara. Form 108. Ma bolebole vei au na 2003 beka, 2004. Sa vacuva ulu tu o drau noqu itubutubu. Vakatanaka na nomuni yavusa o Naluatu. Koroto. Sa vakamaduataka na tu na o Roko Stote. Ni madua ga ma fail na rau na form 1. Dra vara vadua na levu i Kadavu dra vuli Richmond dra pasi. Au tata ni mi dredre tale oti. Au sa qai nanuma. Noqu kune suka beka. Da kila vinaka na vuli mai koro. Sa feli ga, sa voleka tu ga na koro, sa voleka lesu ga i koro. Dua na bolebole lesu mai vei au, lako mai vei au, noqu vuli ga mai koro. Noqu vakamatatataka ni kena druka ca. Dua na bolebole. Noqu vatiwarataka tale ga na ile ni koro, noqu vakavarasobu, dua na. Io, na ile ni koro ka tau, sa mai varogo tu kei na mona livaliva. Koro na vakavarasobu na koro mai na noqu. Se sasaga tu me bula ka. Ia, na veisusu ko sa dua, na vale sara na veisusu. Kena karua tale ga na veiyabaki koro vakadua. Siga ni sucu, noqu na la siga ni sucu tiko mai. Au rawa ni tukuna i vanua, na vanua ka rawa toso mai na ga. Tukuna ko lo vei Jeremy. Io, sa yacova dua na vanua vinaka. Ke bau nomu lesu tale, nomu itekitekivu. Vosa ni veitalai, tamai vailotu mai Kadavu, noqu vakarau lako mai na tolomu ni vailotu mai Sinai. Na tolomu ni vailotu Sinai. Qai au qai dole, au qai tukuna vei ira na kawa kei tawa kodra kei lako vaka tu mai. E vaka mo sa rawati kemu e dua na itutu cece. Sa mani vanava sara na yanuyanu vanua mo sa la veiqaravi. Mo qai bau nanuma toka na nomu bale ni lotu ya, to i kuteke mo caka. Lesu tale ki vanua. Nanuma tiko na nomu itekitekivu. E vaka ni vosa tiko na Kalou vei Jeremaia me lesu, nanuma lesu tale na itekitekivu, balebale levu na yavu bibi tiko mai. Na nomu itekitekivu. E vaqaqataki tale na nomu itovo, nomu vara na lotu. Dua na era na lotu mai vanua, au a dana na mabaki sa kora sa tiko sara. Vale na wale mai vanua na veitokoni tiko mai. Vanua na veitokoni. Na wale. Isa. Vinaka, vinaka vakalevu sara Kai na nomu mai dabe tu ka, dra sema sara tu ga mai so mai Igiladi, dua na turaga naita, Mister Yaravoli, vinaka vakalevu na sema tiko mai Igiladi, totoka na teitei mai na noda tu yasana ni Tasiri, turaga ka tiko na British Army Sakeasi, mai tekivuna na nona teitei. Tale ga, vei kedrau ka na turaga veiwatini, vinaka vakalevu. Moni Saluta, vinaka vakalevu na nomuni vakarorogo tiko mai. Vata kei dua tale ga na turaga ni Ra, io, turaga sara ga ni Ra qo. Moni Saluta, sa kere matanisuli tiko mai o kia. Yadra. Raica, keitou mai Kadavu, keitou sa mai volitaki mata ni dalo tale turaga tau. Dou wawa tiko mai Ra, sa na deliver yani na nomudou mata ni dalo, totoka, totoka. Vinaka, vinaka vakalevu sara Sakeasi na nomu mai bula moci kemi tu ni levu, sa kamikamica dina na veitalanoa. Lelevu dra saumi yaqona tiko, dra vakarorogo tiko mai. Na kena rogorogo vinaka, ratou mai Western Australia, ratou mai Sydney, mai Igiladi. Rogorogo vinaka nomu veivakauqeti ni levu. Au kila ni ka na kena imatai, miniti kena imatai me kena ikorakora, au na sureti kemu tale mo gole tale mai na vula mai kea, kevaka o galala, qai rawa ni veitaratara ga mai, rawa ni dua tale na veitomani tale na karua tale ni wasewase ni nomu sasaga, e? Vakauasivi na nomu segata tiko na sa levu, me rawa tu nomu farm, nomu livaliva vata kei na nomu wai, e? Ia. Se bera tale ni mai cava, dua tale na yaro veiwasei, ni se bera ni mai tini daru veitalanoa. Io, au vakavinavinaka tale vakalevu vei kemuni na sema tiko mai na biau livaliva vinaka. Na me baleta ga na kena vakayagataki na qele, na yalo bolebole kei na sasaga. Sa tukuna oti au sega ni full time farmer, au mada au sega ni farmer. Au personal officer. E toka na vakatiti vaqo na farm, e. Ia. Tani sa turu maro tiko mai na dra se na draki ni bula na titi. Sa vakavinavinaka vakalevu vei kemuni na nomuni sema tiko mai. Me vakabauta eso na mai vakararamataki tale na nodra vakasama, so beka ra sasaga tiko beka ra sega ni rawata e dua na ka. Kalou qo e bula tiko. Toso tu. Toso, o na rawata na ka iko saga tiko. Sega vada, keda kece tu na noda ituvatuva. Nanumi kemudou tale ga keitou na ta vata mai na branch PWD mai Walubi. O Siwa Cakau, vakabauta o sa supervisor tu qori mai Labasa. Sa loloma tu vei kemuni turaga ya. Lia Sawaqa. O Aporo Sawaqa sa tiko sara mai Australia. Qo e dua ga tatou dau a qitoqito a vaka vatu ga na joinery workshop PWD mai Walubi. Sa loloma tu vei kemudou. O Mister Kemu Namasi. Turaga ni yali. Sa master sara tiko. Kakua ni vakavulici iratou na gone na nanamu, vaka na nanamu au dau cakava tiko vei au mai FIT. Sa oca na sotetaki. Dua na turaga ni Navasau, Inoke Qoro. Vanua cava ko tu mai kina qori. Vakayagataka vinaka nomu qele, kakua ni tea tiko na co ca. Tea tiko na co donu. Okay, tu qori. Inoke. E, ko sema tiko mai. Turaga naita, Anare. Mai Serea. Ni bula vinaka turaga. Au sega ni guilecavi iratou tale ga noqu itokani kei au gone qo, ratou tu ga qo i Naboro. Au sa tiko, au se gole mada me lai interview, au na sega ni guilecavi kemudou. Kemudou vakarorogo tu mai na, dou bula vinaka. Dou cakacakataki kemudou mai na itukutuku. Eda gunu yaqona vata tiko ga. Da gunu yaqona vata tiko. Na vuna ga eda qai duidui kina so na mataqali. Au sa bolei kemudou tale tu ga qori. Na kevaka dou sema tiko na, na oti qo na 10 tale yani kina. E veibolei tiko vei keda na itukutuku sa. E na bora au via vakabula tale ga na veiqaravi ni veitabana ni veivakadodonutaki, tabacakacaka veivakadodonutaki, vanua cava ga ni sema tiko mai kina. Mai Namosau mai Ba, vosota au a guilecava meu mention-taka na vanua au a tauyavu mai kina. Au matai ni noqu lesilesi na 2013 mai Namosau mai Ba. Ko na vanua sa tara toka qori nomudou kina, ni vanua qori a rabota tu noqu lomani taiva, au sega rau. Vola sara toka ni matua au sa lesi mai na tabu. Dou bula vinaka mai Namosau. Dou tea tale na vanua qori, na vanua toka qo na bati ni wai. Mai Lautoka. Dou bula vinaka mai Lautoka. E na Tabua prison. Na vanua ni teitei vinaka Ratu qori. Daku ni valeniveivesu. Daku ni rara. Itai. Au raica ni so sa yavalata tiko. Au raici noqu weka mai Siamu. O Sovilea. Tamai Sovilea au raica ni sa tea toka na vanua qori. Ia na vanua qori au a teitei tale ga mai. Ni yavalata mai na vanua qori. Kemudou mai Korovou, dou sema tiko mai Korovou. Dina ni vanua lailai toka qori, ia na teitei na dalo ra ni bula kina. So ilai sara taba. Au bolei iko tiko. Rataba. Turaga ni Navosa tale ga qo, turaga ni Boya sa tu ga mai Nadroga. Sa koti koya tu me sa kai Nadroga. Io. E yaga na uci qo mai kauta i vale na iteni uci. Au sa rai tu ga na matua kina au na lai cavuta tale. Au sa vakaloloma tale vei kemudou mai Korovou. Mai Nasinu tale ga. Dou tukuni tu na were o Iteni. Na loma ni tamata vakadodonutaki ko Nasinu. Dou vakayagataka vinaka nomudou qele mai Nasinu. Mai Levuka. Noqu boy e tu isi tiko mai Levuka. E chief officer, chief operation, kena tutu. A levu reti na tobe. Na komisoni levu na gunu yaqona wavoki. Pauta wavoki na veikorokoro qori. Dua na vanua qori mo teitei kina. Sa tukuna me vakau e na dalo. Te mai keri na dalo, na vanua vinaka qori, na qele loa tiko mai keri. Tobe, kakua ni vakasokumuni ira tiko na nomu gone keri na gunu yaqona wavoki, kei na lako vakaveitalia. Teitei me lako. Vei kemudou mai na Vualiku mai Labasa. Sa vakabula tale vei kemudou. Kesoni na Itikata. Cauravou ni na, turaga ni Nadroga. Mai Tau. Dou tea tale ga mai na vanua qori. Sa veibolei tiko vei keda na teitei. Dou tale ga mai na bula mai Taveuni. Mutu sa bula vinaka. Vakayagataki vinaka tu na qele na vanua qori sa tukuni koya tu ga vata iko. Au ke wai yabaki tolu mai keri, au qai lako mai sa order mai dua noqu four wheel. Dua noqu four wheel au kauta mai keri, dua noqu fiberglass, 70 na horsepower au vakauta ina koro. Vakayagataki vinaka na qele mai Taveuni. Na yalo ni teitei. Io, Viti raraba sa vakanuinui vinaka tu yani vei keda na sema tiko mai. Vaka tale ga kina vei keda na sema tiko mai vanua tani. Sa vakanuinui vinaka tu yani, vinaka vakalevu sara tiko na sema mai. Dua na wekaqu mai Naisavara, mai Ra. Dua na turaga naita. Eratou na noqu tale ga i Vanua Levu, sa vakavinavinaka vakalevu. Nomuni solia tiko nomuni gauna me na mai veibulugoci tiko ena yakavi. Ia, na noda itakele duadua ga na Kalou duadua. Kalou duadua ga. Au vakasama tale lesu tale. Ia au draiva tale ga ni fiber. Draiva ki Marau se Voravora. Keimami lako dua na vanua keimami vulagi kina, keimami vakarau vakele na neimami fiber. Keimami raica na mata ni cagi lako i Viti. Keirau ni ko vakele vakavinaka kina fiber. Ia na gauna sa talaci kena ikelekele me kakua ni ququ. Na ququ sa i komo ni sini ni tao e dua na vanua. Raica vaqo. Lako mai na mata ni cagi. O raica ni sini tu vakadua na fiber. E rau lako vata ga i muri na ikelekele kei na fiber. Vaqara e dua na vanua me yavutaki kina ikelekele qori. Me tao kina. Ko tukuna tiko na sere na ika80 ni sere. Dei tiko ga vaka na wati. Vaqara e dua na cakau. Se me oso. Me tao toka kina nomu ikelekele. Kevaka e sega, iko na ququ tiko ga. Sa na keimami talaca oti na neimami ikelekele ni fiber, keimami mai tu i vanua i Nuku. Ei, sa toso na fiber. Qalo lesu tale. E voleka ni jini vaqara e dua na cakau. Me tao toka kina nomu ikelekele. Na cakau sa i koya ga na nomu Turaga o Jisu Karisito. Yavutaka kina, o na qai tu vaqo. Kevaka e sega, iko na ququ e rere tu ga i muri. Na cagi na kauti, na vanua cava ga na kauti. O na via sogota wale ga na noqu vakamacala. Na veta wale ga na vakele waqa. Vakele toka na waqa na dua na dei. Dei toka. Kevaka e sega, cagi cava ga e lako mai, ena yavala tiko. E sega ni kauti iko i wai, kauti iko i vanua, kauti iko vakababa se kauti iko i vanua. Hukutaka toka nomu ikelekele qori na dua na vanua dei. Dei toka. Vinaka sara vakalevu. O, muduo, muduo, muduo. Vinaka, vinaka, vinaka vakalevu sara noqu weka na nomu mai veiwasei tu ena siga vinaka ni levu. Dratou vakavinavinaka tiko mai na dou weka mai Bua, e sa no Bua. Vinaka vakalevu na Igaigare Farm. Dratou vakanuinui vinaka tiko mai na nomu sasaga. Vinaka vakalevu Petero Vatu kei ratou na nomu timi ena yasana vakaturaga o Bua. Totoka na veibulei, e? Dratou sema tiko mai na wekada mai Ra, dratou sema tale tiko mai na wekada tu mai Naitasiri. E marautaki na veitalanoa ni levu ni da rawa ni da veilaveti, da veivakauqeti na vakayagataki gauna vata kei na yalomatua ena noda vakayagataka na noda qele, na noda iyau, kei na noda iyaubula, edra lolomataka tu mai na noda qase vei keda, e? Vinaka vakalevu sara Sakeasi, au vakanuinui vinaka vei nomutu matavuvale, vei nomutu sasaga vakavuvale, vei nomutu nau, vakauasivi e drau na qase mai vanua, vakavinavinaka na veivakatavulici vinaka ni rawa vei iko Sakeasi mo mai matanataka kina ena noda mata na lewe i vuravura na nomu sasaga ni nomu teitei sa mai vakavatukala tu ni sa mai tekivu na kena cavu na nomu suli kei na vua ni veiyara tale o sa mai tea tiko na nomu drawe. Vinaka vakalevu sara Sakeasi. Vinaka vakalevu sara mem. Sa donu. Loloma sara tu vakalevu vei kemudou taucoko i Naboro, vei kemuni kece na veiqaravi tiko, kei iratou tale ga na turaga eratou waraki Sakeasi tiko ni oti na veitalanoa oqo. Au kerekere me taki sara vakasisinai. Vinaka. Vinaka vakalevu sara. Vinaka, moce toka mada. Ni moce, ni moce, ni moce. Vinaka, da vakavinavinaka vei Sakeasi Bose, sema tiko o koya mai na vanua ni veivakarautaki e Naboro, Naboro Prison Compound, vakavinavinaka tiko vei koya, na nona lewe ni vale kei na nona cauravou lailai, vaka tale ga kina vei ira na nona itokani era veitokoni tiko mai vua ena bogi vinaka nikua. Ena nona mai wasea tiko na teivaki ni nona qele, sa tiko nona lisi ena koro Mau, ena tikina o Veivatuloi ena yasana vakaturaga o Namosi. Da vakavinavinaka ni cauravou ni Tawavu, e yawa mai Kadavu, e mai vakayagataka tiko na qele eratou na wekada na Takua na Lavo ena vanua vakaturaga o Nabukebuke, ena vuku tiko ga ni noda toso ki liu kei na sasaga yaga. Vinaka vakalevu sara, au sa loloma sara tu yani qo na vanua levu o California mai Amerika. Au sa loloma tu yani vei kemuni kecekece sara, ni qai vakacegu vinaka. Vinaka. Ni moce. Vinaka. Ni moce, ni moce. Moce, moce toka.